Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out nos un gran honor tin hunto cu nos un di nos prominente corredornan. Nos ta nos ta refiriendo na Wendell Beide, kende recientemente a por participa den U 20 ayina na Lima. Nos ta bay conversa awe den Time Out cune. Laga nos bay pa Time Out cortico asina ki nos bin bek nos ta hunto cu Wendell Beide. Televidente, danki pa keda huntu ku nos asuntu ku Wendell Beide. Wendell, bon tardi. Bon danki, hermano. Tende, bo entrenador, Diaz, right? William Diaz. Sí, korekto. Tin hopi konfiansa den bo. P'esei el a manda bo e Mundial di Peru aki. Bo a nota esei? Sí, sí, el a bai ku mi tambe a Peru. Ya, e experiencia ei ta full, full diferente ku, ku, Tur e otronan, tur kos, tur otro ku bai. Bo sa dikon el a hasi el? Pa bo siña ser rekonosí ku tin un nivel mas altu ku abo ta koriendo. Korekto, asina mes. Asina mes ba ba mehorá bo tempu ku kuantu? Tres sekondo? Kuater? Ku tres sekondo, si. Tres sekondo, wow. Di kuantu bo sali den den e mucha ku bo a kore kuné? Di 13. Kuantu? Di 13 lugar. Di 13. Den mi hit. Pero bon wari bo ruman. Sa ke just the beginning. Awor ke nos ta bai. Si, si. El a kuminsá ahustá bo trainingnan kaba, William? Si, awe mi ta kuminsá bèk. Pasobra ayera mi a bin bèk for di Lima. Awe mi ta kuminsá train bèk pa e siguiente ku ta bai ta na Colombia. Ah, ok. Awor pa e training di Lima, riba kiko William a konsentrá? Ya, mi bai training camp na dje Colombia pa tres siman. Nos a hasi bastante forsa basically, mane speed endurance. Paso den 1500 bo mester tin e speed i e pa por want'é i pa e ultimo rondje, dus nos a train hopi mane forsa i e speed. Como sinti bo? Mi ta sinti bon, mas a hasi un prome ke kareda mi a hasi un PR den mi 1K. Mi ta mi kurpo ta sinti hopi bon pa e kareda. Uniko kos na e kareda, ya, Lima ta ta hopi friu. Anto, ya, ora mi ta ta kul, mi ta ta warm up, warm up solo ta te un tiki, warm up a bai bon, drenta call room, sali for e call room, friu a kuminsá dal, no. Friu. I nan e e pianan a kuminsá fria kaba, no. Ya, ya, pero esei bo tin ku pasa den eksperensianan ku bo tin ku pasa Sí, den. sí, sí, eksperensia. Bo komprende? Pasobra ora, na e momento ku bo bira un top atleta, un atleta top di mundu, brother, kalor, friu, kayente, kiko ta, abo mes ta kla. Sí. Ok, wak, riba kiko bo coach ta bai prepara bo ora kinan? Bo ta ke, bo ta, ki bo ta pensando ku bo coach ta bai traha ku bo? Mas forsa, mas forsa, el a bisa mi kaba e ta bai train mas forsa. E speed, e speed mi tin. Ta e forsa i pa mantene e, mantene e speed. Pa mantene e speed? Sí, pasobra ya, no, mi tin ku bai tur e lapsnan basically na e meun speed. Mi no mester baha e pace ni un rato. Ah, dus bo a biaha, bo baha e biaha aki? No, mi no echt bahe. E kos ta ku, ya, e friu, e friu a, a, a Strobabo. afecta un tiki. Strobabo. Sí, pero sei, sei ta kon nos ta traha riba dje, pero ya, e, ya, e 1500 ta all out, no? Bo tin ku bai full duru, full, full race. Korekto, Esei korekto. nos tin ku traha riba dje ainda. Bo ta sinti bo ku bo a progresá? I si ta asina, na unda? Den Sí, kiko bo a sí, progre, sí. den kiko bo a progresá? Den kiko bo a progresá? E speed, ami lo bisa e speed, e speed i wante. I nan mi a progresá hopi. Ah, ma wak ku ki dia nos a hasi un 1K test, mi a dal un dos 35 nei, i esei ta masha tur mes. Ah, ya, nos a, nos a train hopi duro riba e, e speed i e endurance. Kon ta ku bo salida? Mi salida den e 1500? Sí. Sí, no, e salidanan ta, e salidanan ta masha fuerte mes. Bo ta dal uno, un, un minuut pa ronchi de, de e salida, 58 ni, no. E salida, no, mi salida ta bon. William ta hasta bisa mi no bai, pasobra e conoce mi, no, mi ta sali masha duro. Nice, pero si ta bon, bon señal. Sí. Bon señal, tende. Awor akinan bo ta na Aruba, bo ta bai cuminsa tren bek den camindanan cu bo tabata tren prome bo bai? Sí, sí, sí. Ainda wardando pa stadion abri, pero training ta sigui constant tur ora. Um, training ta cuminsa bira mas, mas gym, mas forsa. Uh, train dos bia pa dia na Aruba, mas tarde mi na train hopi bia dos bia pa dia na Aruba, pero esei ta pasa hopi, so ya, mester, mester hasi, si no, bo no ta echt progresa, unda bo mester progresa. Konta nos kon e karera bai, e karera di mundial ku bo a kore, konta nos kon el a bai. Well, e careda ta ta basta heavy, paso e prome, mi ta den di dos heat, dus e prome heat a bai basta suave, mi heat a sali mane cabai. Nan a dal un 59 prome ronchi, e nan ma wanta cu nan, y despues mane nan a dal e prome ronchi, nan a tuma un turbo y nan a bai, y nan gewoon tira un co y nan a bai, y nan ma ki keda, ma keda, ma keda, ma wanta, ma djis haci mi, mi careda basically. Wel, tin koe traha riba dje, hermano. Televidente, laga nos hopi time out kortico asina ki nos bin bek nos di mas ku Wendell Beide, nos promisor koredor aki na Aruba. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos huntu ku Wendell Beide, nos sprinter di klase. Kere mi, mucha kita ta bo ta bo la kuminsa lanta den riba e trapi i poko poko bo ta bai tene su nomber hopi mas, hopi mas tambe. Tende, Wendell, bo sa ku bo ta den desaroyo. Bo ta den desaroyo, si mi kompara bo un par di aña asas ku awor akinan, bo ta muchu mas kompleto, pero ainda falta. Ainda falta. I bo ta bai kore e luna di sèptèmber ainda bo ta kore un kareda na unda? Sí, un kareda na Valledupar, Colombia. Na Colombia. Bo ta bai Colombia pa tren tambe? No, esaki, esaki mi no sa ainda, pero mas tanto e ta, e focus ta e kareda. Ok. E Dus. ultimo kareda di aña, basically. Di Pa aña aki? despues train pa, sí, despues train pa e next ku ta bin otro aña. Kon bo ta sinti bo? No, mi ta sinti mi bon. Kai bin for Worlds, kurpa ta bon ainda, fit. Mi ta sinti fuerte. Ya, mi ta proba e bai tempo atrobe einan na ora mi bai Colombia. Un por ta dos, tres sekondo atrobe. I pa despues traha pa bai e next pa otro aña. Dos, tres sekondo ke men mas forsa, mihó salida. Hopi kos ta hunga un ròl einan. Bo speed, bo ora bo a bisa di bo speed, e mester keda konstant, korekto? Constant, si. Di con bari para cu la bon friu, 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 ken cu ta cu, no tur hende por conta friu, no? Mi ta, mi ta calcula cu friu lo stroba bo. Pero asina mes mi a logra haci un PR, dus ei ta mustra con Bo por. fuerte mi ta ta, si. Si, bo por, bo por. Y, y ta cuestion di, wak, custuma. Custuma cu e sistema. Ta funda algo nobo pa bo, den sentido cu bo a core cu tur e chikitin ahí. Bo a gana nan constantemente, bo a gana den careda mas grandi. E grandi aki tambe, nan tempo ta bay yega, kere mi. Pasobra cu nos a nota bo, no di awor, basta tempo caba nos ta weta con bo ta desaroyando. Awor, tin hende na Aruba, fuera di bo entrenador, tin hende cu ta yuda bo tambe na Aruba? Well, mas tanto mi entre mi mi entrenador William Diaz ta yuda mi den tur cos, pero awor tambe mi tin un entrenador di gym, Ross Ismael. Leo leo nos ta bay, mi ta bay nan gym. Y ya, no no mas tanto, pero mas tanto e trainer ta core core y forsa den e forsanan ta mas tanto hills tambe. Hill, ah, subi cero. Sí, subi cero. Subi cero. Awor den gym, kiko bo ta hasi particularmente? Well, e ta mane un forsa general, dus basic, e no ta mane un forsa cu explosive. Ah, ok, ok, ok. Zekermente cu e den mester tin un tiki mehoracion, pasobra nos ta bay tende cos bon di bo, ruman. Sí. Esun, e hendenan cu bo ta topa cune, bo topa cu nan tambe na Lima? Esun, e carera cu ta bin aki? Ah, e carera cu ta bin awor? No, no, no. Esaki ta un carera nacional di Colombia. Ah, ok. E nan bo ta sinti mas, sinti bo mas na cas? Well, mi no sa, mi no sa ainda ken, ken atletanan ta bay ta, pero William bisa mi cu tin par di atleta fuerte einan. Oh, ok. Otro, otro challenge pa bo anto? Si, otro challenge. Wow, tremendo, tremendo, hermano. Como ta cu school? No, school ta bayendo bon, bayendo Edu Campus ainda. Ya, e ta combina mi hopi bon, pasobra mi por biaha, mi por, mi por bay mi careranan trankilo y mi por haci mi les. Dus, school ta bayendo bon, si. Si, hopi bon, hopi bon, hopi contento. Hopi bon di tende esey, pasobra cu E dificil e combinacion scol y deporte, no? Sí, sí. Vooral aki na Aruba caminda no ta regulá. Pasobra den otro paisnan grandi e ta regulá, así ke men ku e ta un honor pa por un atleta, un atleta elite di di un cualkier pais den mundo akinan. Aruba ta yega un dia así nan. Mi ta bisa ku mañan, pero e ta yega así. Sí, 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 correcto. Abo ta haya ku esei falta? Ablief? Bo ta haya ku falta e atenshon, pasobra abo ta un koredor elite. Bo ta hayando e e atenshon optimal komo koredor elite aki Aruba? No, ami mi ta hasi pa mi mes, no, mi no mester. Mi no ta manera wari ku wòri ku otro hende, mi ta mi ta gusta e deporte, dus ya, mi ta kon Bai mi ta p'e. enjoy, no? Bai p'e. Si. Tremendo, tremendo, tremendo. Televidente, wak e mucha ki bon. Wendell Beide. Tende mi palabra pasobra ku e mucha ki si Dios para ke no haya ningun leshon, por sigui progresá manera ke ta progresando, aki poko tempu e ta bai hasi, e ta bai kousa drama riba riba pista di karera pasobra e tin e tin aden, e mucha ki tin hopi aden. Awe den Time Out, pa un gran honor pa nos tabatin Wendell Beide. Wendell, masha danki hermano. Sigui hasi bo best, pasobra kosnan grandi ta wardando riba bo.